Koi paut pa chot ta Kadom kaddo ko ve phastame nili ajir ding clip en nali tum phan pini puthot video ake minawan pichulo copy video sen kiban pima polutangte non ilitum kitcheng kijut che thanam lona la penal tum a video kelang paju je afra la ni youtube channel phan subscribe tha la pen like pitha la pen a video ba share non tangte non itum a video le che than pona mate pangcheng ponona nili ke than ma ji mate nili kaning je pon je lam ke la pulo itum kedam tang arni mate kedam tang a video long sami tum thek palong lo copy a video si tum ka viral ma pulunte karbing long ke itum bidasing leng a video si viral dut lo nasi laso bidasing leng tum a video pin an viral lo la pen ke thek long tang tum sami thek long lo mate ke thek long tang tum siki ong lo la puson jo ka therak tum tam ke lang atum ka therak tum sami do lo la puson lo lasi la puson alam non nili ke than pan ji bang ke la pulo jehala suhut ke angli bidasing leng bang ke otlang no bang chuklem det lo jehala some nan ajir ding hoi pen sami dia chang he la pusan jora tum sami ingsai ek the ke the ke ding tum sami ingsai se bon sami ala tu pijo bang ke pan se jo mak ke fresh meat dolo la pen bidasing leng phan kangsai ji arni pulgang te ni phai clear ni pini bang ke ni phai ke thom lo penap ke ni phai phli lu asi ni phai phli ani si kangsai ji pu je social media long pangdak lu social media pangdak der pen je che thek long lo bon bida singling tame che thek long po che thek long pen same pi ko son ne atumi het abang ke patumi het jo mak ke bida singling masi ame thang masi dam jui si ada si ame thang mat horbong mate karbi aron pen cheklok horbong abanta pen ponsi somasi kangsai bangke paju dedlo pida singling bang ki chok chi chiku bir lo je karbi aron pen hor bong hor thi pen chingduk dam si arong sar along da pen si chingduk pen ya chang lo je bida singling kaning je alam ke la pu hen lo jo ili check pen na meaning je po la pen video long same thek polong po je latum ha ke mane la bida singling phan ma ke ko mane kelang selet ko mane la puson yo kelang rem la puson tum du ko posi la puson ki vinang lo mate la puson ke manang lo bida singling ame thang male ning ke hang kam la takali pusi bida singling chi pupon la ha ame thang male ning ke hang kam takali la ke bang ke toy mate bang ke lang on e la puson si alang la puson ke manang pusi alang li ki chok chi ko bir lo la pen ala mang ke bida singling kaning jelam the ke la pulo ok vi tame che pachoy chela pine che koi pakrat ke dulu puselang le ningje pon lo da ke bang nang ko bong ke pulo nili phan social media lo jaja lo nili phan botram nang pi je enut alo so pena son to ase nili dak se ko bilo je hoyto asap ke chok che dogo thai lo sita nili jitu bang social media nang pu ateng pana bang ke nang tum na ok nang du ba nang bi se mane ke ko ke che pachoy den ma ko la sini rat de lang polo ne che pachoy che se me ta tangun mon the bang mon the bang le bu nang chi bo te bang che koi pa ut pa bang ke dolo mon the lai bang che koi pa ut pa chot te ta dak mo phong sa la dak ta ha ko din ha ko ju pen bisa kinda do ko pot e ke se than nam se me rong sa long ta dam lo rong sa bang ni phan permission ong pilo nang chajak e ko chenem da jon chenem ta ho ai chenem ta la ha bisal bang ha la dak ba phong sa to long che than nam ke me bu si asili ala che koi pakrat ma mate pu che pachoy de lo ma la pusta me ili tum ke chinin de lo pa bida singling ke chok chi ke bir lam lo asi kedam tang video long ili tum same langdam pulong te ili tum handas tame tum thek bolong po che koi pakrat ma mate ko pi ma la bangeli tum ra tum si chini lo ke thek long tang tum si chini po che koi pakrat lo ne mate che pachoy det lo ne la bang ke chini ne de lo asi alang li ke hai bida singling ke chok chi ke chiko bir alam si ili ang khan pon lo la pen a video bang ke news long samin dum thek bolong po a news long social media long alang li ke chiko bir
alam thesi nili nang than chalo la se la puson hello angli ke chok che ke chikubir la pen ni phai clear ni insai ji pu ke atumi he jong si insai rong lo ame thang ma sin che dam thut si ame thang ma si dia cho hang dam lo la pen ke chok che pulong te insai vek nang ji la puson no ke chok chan pu te insai me ajho ka tum pulo aja comment lang dam lo je kangsai ke la puson ke lang chok che lang kangsai pulo te la son kali thema ke chok che thipik pino thema ke chok che ke thi binong phan kangsai pulte la son kali aja comment long samil lang dam lo la puson ahok lo la bang ke kangsai pulte insai pa min ji athema la ke lam su kali athema social media che thang phlup lim kar biang long de ha assam kona ne bang keng sang aso channel long samil tum thek long adlo nang lang nun adlo il tum kar bi tum det along det li ke do li la puson che thang tang phlup si la ke lam su kali lo si lam ke thi pot la bang ke insai pa mena po pa jut clip dang po la pen kado samil lam non alang li ing la phan insai det pen dia cho hang det pen ke alang li phan la so alam ma ke kado samil khu hede si ke melo athema la non dia cho hang he ko ma ke kado samil khu edlo la si non alang li ke chok chi chi ku ber lo pot la pen non e phra man ke alang ke chok chi chi ku ber et pa la non e phra man ke la so alam pe kado samil khu long le lo la pen ningje ta long le lo si alang li ke chok chi chi ku ber lo alang li chok klem vek lo si alang li chi ku ber pon he chi koi pakrut pakrat ke alang li chok klem vek lo si ningje pon lo ahok alam ke la pulo la si ilitum kado same insai pamina po ni phai clear ni sikang sai jipu si pinap lo ni phai plike la insai pami ni insai pami ni la lo si ilitum lang dun delo na ahok kang sai ma ate ahok he kang sai ba la ke ilitum le lang dun na ili rat tum kilang dun si chini po pi ko son ma ke ilitum thek po long po la puson la per la non kang sai ji puta ini ke so alam ki mane la kangsai jalam made la bisar jalam ke jut kok pola ko pisidon ke klang rok ma pulung te pani se jong bairadu thadi reporter pen ronbir hanse langli ronbir hanse bangle la so alam pa bairadu dete ingsai silbon oh la so alam ang hu flut das Engleng lam hu flut masi non ma ke bisarna kokpo pate ingsai po non ma ke jo angle hala so alam bidas Engleng alam aku non pache thang tu flup reporter men pavarat flup mama non ma ke ingsai pon po ni phai clear ni si ha bakery ni rong sara mai tem same ingsai pon po si pulo asi ahok per kangsai ma ahok pet pe kangsai ma iltum langdun dela na la pulo la pen bidas Engleng ke ame thang le ka choklem vekali bang ke toy pen si ame thang mata chichi ne son klem ji ke ame thang mata chichi ne alang li ganing ji pon hedi ame thang mata chichi ne themal ke bang ke lang on e bang ke toy puson jo si la puson ka cheman na puson jo la sinili lam thi sa me la pan sinal tum han than pa chin chot lo asi ahok pet kang sai ma ahok pet pe kang sai ma la ke nang tum rat tum le lang de no rat tum si chini po asitin na comment lang tum lang lam tha athema non pansi la bida Engleng non dia ka chuhang hadi lata ahok per kangsai ga lilang pusi rat tum ki por athema rat se ke thim mate di comment lam tha rat tum si ke thila thema rat tum si kroi krip pim ingsai paminang lang pusi pu la so kangsai ke chok chi pusi rat tum ke ning ye pon lo la se nihil pasame la so lam se thi thi ngal tum han than pa chin chot lo kadong